Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Algunos se preguntarán, ¿por qué en algunos videos que subimos no tienen el sonido original? Es por el copyright. Porque la mayoría de TikTokers usan audios con copyright. Y si no sabes qué es el copyright, aquí te haremos un breve resumen. Bueno ya, imagínate que quieres subir un video con música de fondo. Lo haces y cuando lo subes te aparece esto. Get kick. Monetización durante impugnaciones de Contented. Los videos pueden generar dinero durante impugnaciones de Contented si tanto el creador del video como el solicitante de Contented quieren monetizar el video. Puedes impugnar un reclamo de Contented en cualquier momento. Si impugnas un reclamo en un plazo de 5 días, retendremos los ingresos del video desde el primer día en el que se presentó el reclamo. Si impugnas un reclamo de Contented más de 5 días después de la fecha de presentación del reclamo original, comenzaremos a retener los ingresos desde la fecha en la que se realizó la impugnación. Retendremos los ingresos de forma separada durante todo el proceso de impugnación y, una vez que ésta se resuelva, los pagaremos a la parte correspondiente. En cada etapa del proceso de impugnación de Contented, existen varias acciones que tú o el solicitante pueden realizar. Haz clic en cada una de las siguientes etapas para obtener más información sobre lo que ocurre con los ingresos con cada acción posible. Bueno, mejor, digamos que no le pedimos permiso a la persona de la música y te pone derechos de autor. Ahí el copyright o derechos de autor se pone automáticamente.